Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Mr. Kamet. Bagi yang belum gabung, silakan gabung. Sebelumnya, jangan lupa like, comment, share, and subscribe, dan tekan loncengnya. Teman-teman, gejala penderita COVID varian Omicron adalah demam, badan pegal-pegal, batuk pilek, dan radang tenggorokan. Hal ini tentunya sangat mengganggu penderita. Kali ini saya akan memberikan resep yang ampuh untuk meredakan tenggorokan yang mengalami peradangan. Bahan-bahan yang digunakan tidaklah sulit dan sangat gampang. Bubuk kunyit kita ambil setengah sendok teh, lada hitam kita ambil seujung sendok, lalu kita tuang air hangat 150 cc. Kita aduk-aduk. Kita kasih madu sesuai selera. Kemudian kita tambah jeruk nipis biar tambah segar. Teman-teman, setelah semua bahan larut, jadi diminum sehari 1 kali saja dalam keadaan hangat. Teman-teman, ini minuman sudah siap diminum. Kita minum selagi hangat 1 kali sehari. Teman-teman, semoga resep saya ini bisa membantu teman-teman yang menderita radang tenggorokan akibat virus Omicron. Tetap jaga kesehatan dan semoga dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salam sehat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.